Nah ini yang pertama kita siapin air dingin, air es, terus kita masukin 1 butir telur, dikasih sedikit garam, terus dikocok. Ini dikasih tepungnya bisa tepung serbaguna, tepung biasa, dan dibumbuin juga boleh. Kekentalannya kayak gini ya, nggak kental banget dan nggak encer banget. Terus ini udangnya dibalurin sama tepung kering. Kalau udah dari tepung kering ke adonan basah, digoreng di minyak yang udah panas kayak gitu. Terus adonan basahnya bisa dibuat kayak gini. Untuk kremesannya ini enak banget guys, kremesannya. Cuman kalau nggak suka ya udah nggak apa-apa. Digoreng sampai bener-bener matang, sampai golden brown gitu. Nah ini udah matang dan udah siap diangkat. Udah deh jadi udang gorengnya.